bah, ndak ado lai. Anak-anak bundo, cubolah kaluaan makanan tradisional tu, buliah mancaliak lo kawan-kawan awak, ah. Ah, kalualah dari asai tu. Nah, tu. Ah, bukalah anak-anak bundo. Ah, tolong ciek, bundo, bundo yang lain. Ayo, tolong ciek bundo Liza. Namonyo, lai tahu namonyo anak bundo makanan yang dibaok ko, ko? Lai, apo kabanyo hari ko? Halo. Luar biasa. Tatap samangaik. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya. Ah, kini uda-uda lai. Uda sabuikan namo uda di. Uda Geraro misalnyo. Buliah tahu lo uni-uni ko uda. Ah, cubo uda. Namo ambo, perkenalkan namo ambo Gera. Yang banamo Randang Lokan. Nyo caliak bantuaknyo. Iyo, kecek uni uda. Jan ngiler lo nak kecek uda tadi. Perkenalkan, namo ambo Uda Javier. Ambo kenalkan makanan tradisional ambo, banamo lontong gulai jo salai lauak. Oh, ni malam-malam bainai. Ayam den lapeh, yo, awak lagu, ah. Amuah tu? Amuah tu? Basamo lagu? Lai suai bundo-bundo? Alai, ataruih, ataruih. Bundo-bundo, apa-apa, lai nio manyanyi. Lai, ah, manyanyi wak dulu deh. Ciek, duo, tigo.